Ой, отлахлай. Көрді ма затлады? Ага. Ана, ауын аламын. Хайсы. Вот, ауын. Ауысу атлады. Ага. Харасы. Бір афталық. Бір афталылары. Кел, кел, мах, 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 мах. Мах, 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 мах. Кел, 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 кел. Мах, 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 мах. Чухай, лай. Дальше махты. Пах, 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 пах. Ой, назлы сені нойнайларылар. Мен қорқайым, камера атларлар. Атлама жақларылар. Тарда керек алмайын қасы. Маха бұучын дал. Мана, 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 мана. Ой, он на бестіне. Бір, екі, үч, дорт, бес. Ага. Бес, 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 хочу, чтобы бес. Шағырын мұсын, шағырын. Ба, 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 ба. Кел, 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 кел. Баба, ұсы бақа өлі қалы атлавасын. Қардым, біз башқа веренге қара айтқызым. Ең күші ауық. Ауылар екі дене екзелер, екі дене доғда анасы. Мана ауысы ең күші. Аға. Екі күчік ярычқа олар, екі қызчық. Абу хаверенге да қызчық. Абу оғыланчық, бақ, назы оғыланчық, бақ. Екі оғыланчық. Мана абу оғыланчық, бақ. Екі оғыланчық. Аға, абу оғыланчық, абу оғыланчық, бақ, назы оғыланчық, бақ. Абуны ал, абуны назы жүлбер. Көрдім ғой балабан. Бір афта олара, бір афта. Ау бірлері үш күн. Үш күн. А бұл балабан сені. О, анасы олары. Анасы. Аға. А бабасы. А бабасы балабан сөй. Бір жылыны құрбан жалдық. Қарчырт бала атылап атылар балабан сені. А бұны бақы. Бақмады бар әне. Бақ, бақ, күчік сені бақ назды сені. Бәресім, маналар. Күчі қойлар. Кел, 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 назды, кел. Ек, бидалат, ларлар. Ек, олар атлады. Бірде сатлады, уже келер. Баба, бұл жылда уже тек чоғы. Ек, қазы. Ек, чіпчелері, ек. Камера айттайық, сондырайық.